Hola, ¿qué tal? Hola, ¿cómo estás? Soy Enrique Naraja, veterinario especialista en cardiología de perros y de gatos, y estoy aquí en un nuevo vídeo de esta lista que tengo de vídeos sobre auscultación clínica en estas especies. Y en este vídeo quería hablar un poco de gatos. Es una opinión, es solamente una opinión personal. Faltan algunos datos que la refuercen o que la corroboren, pero los gatos son un grupo de pacientes un poco especiales en la clínica y las pruebas diagnósticas que les hacemos, entre ellas la auscultación cardíaca, yo creo que son un poco inciertas. Son inciertas y después de mucho buscar causas y relaciones, inconvenientes, características, al final he llegado a una conclusión que comparto contigo solo como opinión. Y es que la culpa la tiene la física cuántica. Ahora te lo explico. Vamos adelante. En la física clásica, eh, una característica de todas las disciplinas es que la posición del observador cambia la percepción del sistema. ¿Esto qué quiere decir? Pues te lo he puesto aquí en este ejemplo muy sencillo de ver. Lo que quiere decir es que tengo dos observadores, tengo un sistema, cada uno de los observadores llega a una conclusión distinta. Las dos conclusiones son diferentes, no necesariamente opuestas, pero son diferentes, y los dos tienen razón. Uy, es más, fíjate la paradoja. Vamos a cambiarlos de sitio. Cada uno de los observadores ha cambiado de posición, dicen lo contrario a lo que decía, siguen siendo opiniones completamente discrepantes y los dos siguen teniendo razón. Como ves, la posición del observador cambia la percepción del sistema. Y esto es un principio de física clásica, es un principio de física clásica que ya nos enseñó Einstein. Entonces, dependiendo de dónde te sitúes, tú vas a percibir una cosa o un sistema o un objeto o una partícula o un paciente de una o de otra manera. Ejemplos muy sencillos. Insisto, no estamos viendo un chiste, estamos viendo una realidad, un principio de física. Y ejemplos muy sencillos en los cuales te puedes hacer una idea de exactamente a qué concepto me refiero. En todos los casos tengo cuatro franciscanos que van caminando en fila, uno detrás de otro, con un aspecto pacífico y tranquilo. Pero depende de dónde yo me sitúe, pues esto lo percibo de una forma o de otra. Vienen hacia mí, me van a atropellar, se están yendo, se alejan hacia la derecha, se acercan y se van a alejar hacia la izquierda. Es decir, el sistema, que en este caso serían los cuatro hermanos franciscanos, yo, dependiendo de dónde me sitúe, lo voy a percibir de una manera o de otra. Es más, en alguna de estas posiciones, pues a uno de los hermanos franciscanos no lo voy a ver bien, o lo voy a ver de espaldas, o solo le voy a ver la cabeza, a otro lo voy a ver solamente de lado, de tal manera que mi posición cambia cómo percibo este sistema. El busto de Nefertiti es el busto de Nefertiti, no va a cambiar, es estable, siempre es el mismo. Pero depende de dónde me sitúe yo con respecto al busto de Nefertiti, lo voy a percibir de una manera o de otra. Voy a ver unas cosas o voy a ver otras. Voy a poder ver si está estropeado en tal sitio, cuál es el tipo de peinado que llevaba, si se ve pelo o no se ve pelo, si tenemos un defecto en uno de los ojos o no tenemos un defecto, de tal manera que el sistema es estable y siempre es el mismo, y si yo cambio mi posición, cambio mi percepción. Esto nos ocurre también en los gatos. Los gatos son especialmente, no sé si decirlo así, sensibles o están dotados de un sistema neurovegetativo especialmente activo. ¿Esto qué quiere decir? Quiere decir que cualquier estímulo, por pequeño que sea, muchos estímulos que nosotros no consideraríamos estímulos, o muchos estímulos que no lo son para un perro, resulta que en el caso del gato van a desencadenar una respuesta simpática muy rápida, muy intensa y muy profunda. De tal manera
que nos va a cambiar el propio sistema, el propio gato. En ciencias sociales, en psicología y en sociología, hay un principio también paralelo al principio de física clásica de que la percepción de un sistema depende de la posición del observador. Y en ciencias sociales el principio es que eh, el hecho de existir un investigador, un observador, cambia el comportamiento de los sujetos estudiados. Esto se refiere a personas, es decir, los niños, agarras 10 niños de distinto género y distintas edades, los dejas jugar en el patio del colegio y su comportamiento es distinto si no perciben ningún observador, si están bajo la atenta vigilancia de tres profesores situados en la verja o en el alrededor del patio del colegio, si están observados por un grupo de madres que están esperando en la puerta, o si se sienten observados por el director del colegio que desde la ventana del primer piso los tiene a todos con vista de águila perfectamente controlados. Esto lo entendemos todos, claro, va a ser distinto el comportamiento de este grupo de niños sin observación, observados por las madres, por un grupo de profesores o por el director del colegio. Bueno, pues este mismo principio que se cumple en ciencias sociales y que en física clásica se traduce porque la posición del observador cambia la percepción del sistema, lo tenemos también con los gatos. Con los gatos se van a comportar de distinta manera según haya o no haya observadores, investigadores, según haya sujetos que están mirando y vigilando a los gatos. Y este comportamiento no solo se mantiene en su casa, en un ambiente relajado, sino que se hace máximo cuando sacamos al gato de su ambiente, cuando lo sacamos de su sistema controlado y de su territorio seguro, de tal manera que el comportamiento se modifica mucho en los gatos. En física cuántica, y esto es la razón por la que os digo que la explicación es la física cuántica, hay un principio que lo que dice no es que la posición del observador cambia la percepción del sistema, sino que el principio de física cuántica lo que dice es que la existencia de un observador cambia las características del sistema. Es decir, cuando alguien estudia o observa una partícula atómica o una partícula subatómica, esa simple observación, ese simple estudio modifica el comportamiento, las características de esa partícula. Y esto es lo que yo me llevo a los gatos. En el caso de los gatos, una partícula, aquí veis una partícula que está rayada, atigrada, tumbada en el transportín o en su cama, pues una partícula se comporta de forma distinta según cómo se la observa. Y esta es la partícula. La observación modifica el resultado. ¿Esto qué quiere decir? Quiere decir que la frecuencia cardíaca, los niveles de glucosa en sangre, los niveles de glóbulos blancos en sangre circulante, la frecuencia respiratoria, la dilatación de las pupilas, la contracción de músculo subcutáneo, la contracción de capilares subcutáneos, van a modificarse, son características que se modifican en mi partícula, y esta es la partícula a la que me refiero en este momento, y se van a modificar en mi partícula cuando la observo. Aquí tengo un estudio, un trabajo que me tiene que ayudar a explicaros esta característica de las partículas que son los gatos cuando los llevamos a la clínica. En este estudio es un estudio bien hecho, serio, no es espectacular en el sentido de que no es una investigación tremenda y difícil de imaginar, sino que es un estudio concienzudo, serio, formal y que lo que hace es buscar cuál es la frecuencia cardíaca normal de los gatos. Bueno, entonces lo que vamos a hacer es un electrocardiograma y medir la frecuencia cardíaca al gato en la clínica, digamos que sujeto o controlado. Le vamos a poner un sistema de telemetría al gato y lo vamos a dejar en una jaula
tranquilo, que se relaje en la clínica y al cabo de un tiempo suficiente vamos a medir la frecuencia cardíaca y luego vamos a mandar al gato con este sistema de telemetría a su casa. De tal manera que estemos midiendo la frecuencia cardíaca en su casa, se supone que en condiciones normales y relajado, y al día siguiente regresa, sacamos el sistema de telemetría y analizamos los resultados, los datos. De manera que tenemos gato sujeto en la clínica, gato tranquilo, por lo menos que lo dejamos a su aire en la clínica, y gato en su casa. Vamos a ver qué es lo que ocurre. Pues lo que ocurre es que la partícula se comporta de distinta manera según el observador, o según haya observador o no y qué estemos haciendo. Bueno, ¿cómo se comporta la partícula? Pues mira, la partícula, que es el gato, tiene una frecuencia cardíaca cuando está sujeto en la clínica de entre 162 y 212, bueno, de 160 a 210 y ya está. Es una frecuencia cardíaca muy alta, pero por otra parte es la que esperamos encontrar en gatos en la clínica. Cuando lo dejamos que se tranquilice en la clínica, las sensaciones que tampoco se tranquilizan tanto, pero bueno, están un poco más relajados, un poco más tranquilos, sin que los molesten, sin que los sujeten en una jaulita, un poco más separados del ruido y del trajín habitual de la clínica. La frecuencia cardíaca de estos gatos baja a una media de entre 130 y 170. Bueno, esto es bastante menos. 130 y 170, digamos que el máximo coincide con el mínimo cuando estamos sujetando al gato. Y cuando se van a su casa, podemos medir la frecuencia cardíaca de los gatos y estos gatos, aunque tengan un sistema de telemetría, tienen frecuencias de entre 110, 113 y 150. Esto sigue siendo un poco alto para estar en reposo en casa, para estar durmiendo, para estar relajados, pero es que estos gatos no están en su casa a su aire, tienen un sistema de telemetría incorporado en el collar, en el arnés. Además, descubren una cosa que en la clínica no vemos nunca, y es que los gatos en casa, en algunas ocasiones, algunos individuos, por lo menos de este trabajo, presentan una arritmia sinusal respiratoria. Normalmente los gatos siempre los vemos con un ritmo regular sinusal en ausencia de otras arritmias, claro, pero la arritmia sinusal respiratoria, que es fisiológica en el perro y en el caballo, en el gato, pues no se presenta en la clínica, no la vamos a ver en la clínica en ninguna de estas partículas cuando estamos estudiándolas. Si yo hago una revisión de cuál es la frecuencia, algo tan simple y tan básico como la frecuencia cardíaca de los gatos, resulta que me encuentro con que hay distintos autores, distintas publicaciones, distintos libros, distintas tablas en las que recojo frecuencias de entre 140 y 220. Miren que 220 sea una frecuencia normal en un gato, es para poner entre comillas normal cuando está en la clínica, cuando está sujeto y no tiene ningún otro problema, porque es un comportamiento de la partícula que claramente está influido por la observación. Es más, en algunos casos, en gatos jóvenes, llegamos a recoger frecuencias cardíacas de entre 220 y hasta 260 en cachorritos, en gatitos de los primeros días de vida. Son frecuencias realmente muy altas. Al final, si yo reviso pues este trabajo en el que hemos visto el gato sujeto, tranquilo en la clínica, con telemetría en casa, y las revisiones de distintos autores y de distintas tablas sobre frecuencias cardíacas, resulta que en los gatos me puedo encontrar frecuencias cardíacas que vayan desde 110 hasta 260. Y, hombre, 260 es exagerar un poco, son los gatitos la primera semana de vida, pero de 110 hasta 240 y son normales. Uy, pero, y entonces, ¿dónde marco los límites? Claro, una persona, tenemos una frecuencia cardíaca pues entre 60 y 80 en reposo y depende un poco de la edad, de que estés más gordito, que estés menos gordito, más entrenamiento físico y atlético, un poco menos, pero 60, 80 es una diferencia entre el máximo y el mínimo normal relativamente pequeña. Yo me voy a los gatos y vamos de 110 a 240, es más del doble el máximo, con lo cual es como si dijésemos que en una persona la frecuencia cardíaca normal está entre 60 y 140. Hombre, 60 a 140 no puede ser, hay que acotarlo un poco más. Pues no, en los gatos no somos capaces de acotarlo un poco más.
Otro estudio que me encanta, y me encanta como respaldo de este argumento que os estoy explicando, de que el comportamiento del gato varía simplemente con la observación, de manera que los datos que obtenemos no son absolutamente naturales, sino que son los que surgen por nuestra observación. Y algo que refuerza también es este trabajo. Veréis, este trabajo está publicado en el Journal of Veterinary Cardiology, está revisado por pares, es un trabajo serio, está bien hecho y además es un trabajo relativamente sencillo, o sea, no hay muchas cosas que discutirle al trabajo. Lo que hacen en este trabajo es tomar un grupo de gatos sanos, aparentemente sanos, y un grupo de gatos con cardiomiopatía hipertrófica importante, asintomáticos. Entonces, ¿cómo sabes que tiene cardiomiopatía hipertrófica? Porque lo he descubierto por casualidad, en un screening, en un estudio que he hecho por otro problema y de repente, uy, mira, este gato sí que tiene cardiomiopatía hipertrófica. A los supuestamente sanos, para estar seguros de que están sanos, y a los de cardiomiopatía hipertrófica asintomática, para estar seguros que tienen cardiomiopatía hipertrófica a pesar de que sean asintomáticos, se les hace un electrocardiograma en la clínica, un estudio de ultrasonidos, una ecocardiografía completa en todos los gatos del grupo, se toman las presiones sanguíneas no invasivas y se les coloca un holter durante 24 horas. Lo que quieren estudiar o lo que quieren comprobar en este trabajo es la frecuencia cardíaca y la frecuencia de arritmias. De tal manera que los ultrasonidos y las presiones no invasivas sirven para estar seguros de que el gato sano está sano, que el de la cardiomiopatía hipertrófica tiene una cardiomiopatía hipertrófica pese a que esté asintomático. Pero lo que realmente van a comprobar en el estudio es el electrocardiograma y el Holter. Bueno, vamos a ver cómo se comportan estas partículas cuando las observamos. Lo primero de todo, están trabajando con 17 gatos con cardiomiopatía hipertrófica y con 15 gatos con ultrasonidos normales. No hay ningún signo en ultrasonidos de cardiomiopatía hipertrófica. Y lo primero que observan es la frecuencia cardíaca es la misma. Es decir, da lo mismo que el gato esté sano o tenga una cardiomiopatía hipertrófica en una fase asintomática, la frecuencia cardíaca es la misma. Yo, uy, ¿seguro que va a ser la misma en estos casos? Pues sí, eso es lo que les dice la estadística. Desde mi punto de vista, lo que puede ocurrir es que la mera observación modifique los dos valores, gatos sanos y gatos enfermos, de tal manera que se iguala. Pero claro, esto no lo han podido comprobar ellos, ni se me ocurre a mí la forma en la que podríamos comprobarlo. Vamos a ver las arritmias. Lo que encuentran, y esto es lo que resulta sorprendente, es los gatos con cardiomiopatía hipertrófica asintomáticos, el 100% de ellos tienen arritmias ventriculares. Todos, absolutamente todos. Uno dice, bueno, hombre, si tienen cardiomiopatía hipertrófica, pues alguna extrasístole ventricular puede aparecer. No, alguna extrasístole ventricular no. El 82% tienen arritmias ventriculares graves. 10 gatos con cardiomiopatía hipertrófica asintomáticos, los 10 tienen arritmias ventriculares y 8 tienen arritmias ventriculares graves. Uy, parece un poco mucho. Espera ver los sanos. El 93% de los sanos, presiones sanguíneas normales, ultrasonidos normales, el 93% tienen arritmias ventriculares. Hombre, esto, esto no puede ser. Y el 20% son graves. Pero si son animales sanos, que no les pasa nada, y acabo de comprobar que son sanos con pruebas cardiovasculares bastante completas. Bueno, pues 9 de cada 10 tienen arritmias ventriculares y de los cuales 2 de esos 9 tienen arritmias ventriculares graves. ¿Y las supraventriculares? Hombre, las supraventriculares en hipertrófica asintomática son, en principio espero que haya menos que, bueno, sí hay menos, 88% de los gatos con cardiomiopatía hipertrófica son el mismo grupo. Es decir, todos tienen arritmias ventriculares, 8 de cada 10 además tienen arritmias supraventriculares, el 82% de las ventriculares son graves y el 23% de las supraventriculares son graves. Pero no te lo pierdas, el 60% de los normales
tienen arritmias supraventriculares, el 13% son graves. Es decir, de 10 gatos normales, el 93% tienen arritmias ventriculares, el 60% tienen arritmias supraventriculares. No es que no me lo crea, el trabajo está muy bien hecho. No tengo ninguna duda de que estos son los datos y los resultados que han conseguido. Pero, ¿qué es lo que está ocurriendo aquí desde mi punto de vista? Pues lo que hemos explicado antes. El sistema simpático y el parasimpático, el sistema neurovegetativo en los gatos, es muy peculiar, es distinto del nuestro o es distinto en cuanto a sensibilidad y capacidad. Es distinto del nuestro y del de los perros. De tal manera que pequeños estímulos, algo así, a ver, que se me ocurra algo. Por ejemplo, llevar un sistema de telemetría cardíaca, lo que va a producir es un estímulo simpático muy intenso, muy rápido, muy profundo, sostenido y muy intenso. Mucho más que en un perro, mucho más que en una persona. Y bueno, entonces podríamos tener algún sistema suficientemente oculto, suficientemente discreto, como para que no se dispare el sistema simpático. Tal vez sí, pero ¿qué es lo suficientemente discreto en un gato como para que no lo note? El oído, el olfato, la sensibilidad general, la vista, en un gato son espectaculares. Son muy superiores a lo que nosotros podemos imaginar o pensar comparándolo con los nuestros. De tal manera que simplemente con que haya, no sé, una cámara de seguimiento la sala de estar de la casa, el gato ya va a ver algo raro y aquello parece que se mueve o no se mueve o vibra o emite radiaciones o algo hace y el gato lo nota. De tal manera que a lo mejor no parece que esté muy preocupado por esa cámara o por cualquier otro sistema de control o de observación, pero la realidad es que nuestra partícula sí que cambia sus características y su comportamiento cuando es observada, tal y como pasa en la física cuántica. ¿Y esto qué quiere decir? Quiere decir que cambia la frecuencia cardíaca. Al cambiar la frecuencia cardíaca cambia la precarga, la cantidad de sangre que hay en el corazón antes de que se contraiga. Cambia la frecuencia respiratoria por el estímulo simpático. Cambia la presión sanguínea. El cambio de la presión sanguínea produce un aumento de la poscarga, de la resistencia que hay que vencer para bombear sangre fuera del corazón. Cambia la contractilidad miocárdica. El miocardio ventricular tiene más fuerza y se contrae con más fuerza. Y esto modifica toda nuestra auscultación cardíaca, que al fin de todo este chiste es hacia donde nos dirigíamos. Los ruidos cardíacos, la frecuencia cardíaca, la posibilidad de desdoblamiento de ruidos cardíacos, la intensidad, la frecuencia de presentación de los soplos, la presencia y la intensidad de sonidos añadidos como S3 y S4 se modifican cuando observamos al gato, de tal manera que lo que vemos y lo que oímos y lo que notamos en la consulta puede no ser lo que tiene el gato en su casa. Bueno, pero en su casa podríamos nada. El gato, acuérdate del artículo sobre gatos sanos, normales en casa. En casa, simplemente, aquí es muy fácil imaginar la situación con una veterinaria que está escuchando al gato en su casa. Esto no es real. Yo tengo gatos, adoro a los gatos. Hace muchos años que me acompañan gatos en mi casa y en mi vida y realmente no es así. Basta que mi gata ya no digo que me acerque a ella, sino basta que ve que me levanto y agarro un estetoscopio, la partícula cambia, el comportamiento de la partícula cambia. Si encima me acerco a ella, me coloco el estetoscopio, me arrodillo a su lado, ya no estamos así. Ya no está durmiendo tranquilamente y el comportamiento, las características de esa partícula van a tomar unas condiciones o van a tomar unas características o voy a recoger unos datos que no son los que yo recogería cuando el gato está tranquilamente en casa. Ni siquiera otro gato podría observarlos. El mero hecho de que haya un observador, el que fuese otro gato, vamos a crear un gato robótico que pueda controlar esto y aquello y después de 3 meses conviviendo, el gato robótico obtendrá resultados válidos, confiables
y completamente objetivos en el gato con el que convive. Pues probablemente tampoco. El simple hecho de que haya alguien observando es lo que, o que haya un observador del tipo que sea, es lo que modifica el comportamiento del gato. Hombre, siempre podría aprender el gato a auscultarse y luego que nos lo cuente, pero parece que es un poco complicado explicarle al gato dónde se tiene que auscultar, cómo se tiene que escuchar, qué es normal y qué no, que se escuche y que luego me explique si detecta que hay un soplo cuando está tranquilo y relajado, de manera que cualquier tipo de observación sobre el gato me va a modificar los valores que obtengo. En el caso de los perros es mucho más sencillo. Por supuesto, no hay ninguna duda de que tienen un sistema neurovegetativo igual que lo tenemos nosotros. En personas se habla de la taquicardia de bata blanca y de la hipertensión de bata blanca que se producen cuando vas al médico y cuando estás en el médico, en la consulta y te están explorando. Y de hecho, muchos electrocardiogramas se modifican por ese estrés. Todos conocemos el chiste o nos ha ocurrido a nosotros o a alguien con quien hemos ido que cuando llegas al dentista o al odontólogo ya no te duele la muela. Claro, ya no te duele por la situación que tienes y el estímulo simpático tan alto y tan intenso. Si te levantas y te vas al cabo de media hora, te vuelve a doler y notas perfectamente cuál es. En los perros, aparte del sistema neurovegetativo, hay una modificación importante en cuanto a la capacidad de detectar sonidos cardíacos y las habilidades para evaluar la intensidad, en qué foco se producen, en qué momento del ciclo cardíaco se producen los sonidos, que también va a depender un poco del tamaño del perro. Entonces, desde perros muy pequeñitos hasta perros muy grandes, voy a escuchar cosas distintas. Claro, yo con los perros me puedo enfrentar a estas situaciones, pues hay que tranquilizar un poco al perro, algunas veces lo puedes escuchar en la sala de espera en lugar de en la consulta, algunas veces puede estar con su propietario, con su tutora, pues en las rodillas, claro, un mastín napolitano no, pero un caniche, un poodle, un maltés, sí que pueden estar y están un poquitín más serenos. Además, yo puedo adaptar el tamaño de mi estetoscopio de tal manera que cambia la posición del observador. Tengo una posición privilegiada, estoy mirando con unos anteojos con un campo mucho más reducido, de tal manera que capto mejor los sonidos, o estoy mirando o estoy captando sonidos con una antena mucho mayor, de manera que capto más sonidos aunque los localizo peor, pero yo puedo adaptar las condiciones y puedo adaptar el estetoscopio a mi paciente canino. Y eso es porque los perros pertenecen a la física clásica. En el caso de los perros, la posición o la condición del observador cambia la percepción del sistema, pero el sistema no cambia tanto por el hecho de ser observado. Sí que cambia en los gatos. En los gatos pertenecen a otro mundo y es el mundo de la física cuántica y en la física cuántica el hecho de observar una partícula cambia su comportamiento. De tal manera que en los perros tengo comportamientos, tengo cambios, tengo alteraciones mucho más predecibles, muchas de ellas son perfectamente controlables en el mismo sentido de que, bueno, más o menos, pues algo de mecánica o de termodinámica, de óptica, de acústica, pues todos hemos aprendido y todos hemos sabido un poquito en algún momento y te sabías las cuatro fórmulas y entendías que un prisma va a modificar la dirección de la luz y que los sonidos son unas ondas de presión que se comportan de tal o cual forma y en mecánica sabías calcular dónde chocaban dos trenes que salían a la vez de distintos sitios y este tipo de problemas. Es decir, en los perros hay situaciones a las que sabemos enfrentarnos perfectamente. En el caso de los gatos, la cosa no es así. De mecánica ondulatoria, de ecuación de Dirac y de efecto fotoeléctrico de la constante de Planck, nadie sabemos nada, nunca te lo han explicado, nunca lo has entendido, nunca te lo has sabido y además son cosas sobre las que no sabemos actuar, sobre las que no podemos modificar las condiciones que tenemos. De tal manera que los gatos, y así como resumen un poco más serio, un poco más clínico del chiste o del comentario que hemos visto hasta ahora, los gatos cambian su comportamiento cuando los observamos. De tal manera que los resultados que obtenemos con la observación de los gatos no necesariamente reflejan con precisión
los resultados reales en condiciones normales cuando el gato no es observado. Claro, esto, como me diría el doctor Edward Deming, muy bien, pero esto sin datos es simplemente una opinión. Usted tiene derecho a tener una opinión, pero el hecho de que no tenga datos que la respaldan la mantiene como opinión y no como un hecho ni como una afirmación que podamos aceptar todos los demás. Y el doctor Deming tiene toda la razón. El problema es que por las propias características del problema, que es que la partícula cambia sus características, cambia su comportamiento cuando la observamos, no hay forma de observarla y obtener unos resultados objetivos, porque hagas lo que hagas, la partícula cambia su forma de comportarse. De tal manera que lo único que podríamos hacer para conseguir estos datos es tener algún sistema absolutamente oculto y perfectamente camuflado que de ninguna manera encontrase el gato para poder grabar su comportamiento en casa. Y esto es muy difícil. Sobre todo es muy difícil por la extraordinaria capacidad que tienen los gatos para detectar cualquier cosa que puedas imaginarte. De tal manera que no hay que pensar nunca en modo humano de, bueno, si esto está aquí escondido, ¿a que no se ve? Oye, mira esto de aquí, ¿verdad que no se ve? No se ve. El gato entra en la habitación y se va a esto de aquí, que no se ve, directamente a olerlo, a ver qué hay. Pero ¿cómo lo ha podido ver el gato? En el mismo momento en el que hay observador, la partícula cambia su comportamiento. Como ves, esto lo que nos hace es añadir un principio de incertidumbre, que es uno de los principios de física cuántica, a la exploración de los gatos. Cuando yo escucho a un gato, no necesariamente estoy escuchando el corazón funcionando en condiciones normales y en su casa. Lo que estoy haciendo es escuchar, observar al gato en la clínica, cambie su comportamiento y es perfectamente posible que aparezcan o desaparezcan soplos, desdoblamientos, taquicardias, arritmias, sonidos cardíacos añadidos, etcétera. ¿Y qué podemos hacer? Nada. Sencillamente lo que tenemos que hacer es saber, identificar, estar absolutamente conscientes del hecho de que los datos obtenidos en la consulta con un gato son siempre un poco más inciertos, un poco más variables, un poco menos seguros que los que obtenemos con un perro. Si te ha gustado el vídeo, dame un like que sirve para que lo puedan ver más compañeros. Si conoces a alguien que pueda tener interés, pues te agradecería que lo compartieses con él. Y nos vemos en el siguiente vídeo sobre auscultación cardíaca. Muchas gracias.